Bas. One more, one more. Kena unggam mara. Guys, odokké birthday kangkap gínné gípínggel terrasul dung, sé appídé kato. Boriyap ségel gítung, odokké supak anyidé mírbipé émna édé érnané asém bomna gíta gakirém bulum. Supak tenmo podung írdubong, odokké appíng kalutok kaporak jiko anyilé. Anyi pakdé kowong. Ané délang abudé ako ako edgap gela. Odokké guys, ngolukké kostol mosune télé Nesel bai bí ko anyidé dung, odokké galugam supak change takku anyi pakdém. Pura mosu joda bí. Galubém mongap líkto, odokké supak bokadung ngosin. Odokké guys, supak gift sém sé bombitung tanié, gift sém bildung. Gaipangné putolangém bombitung, ako asakko anyi pakdém katok. Pura anédok dress délang putolat mili líkla dung. Odokké ané abudé sin kapodak, bínyim yam sin kapoyadak. Guys, odokké supak photo mari émna bínyi anyi pakdém bopum subidung, tuniyapé, supak photo ol maridung, buluk picture ikkolo dumíl aya épé émna méla olop sin dudung, appídé dakal kadung, odokké photoshoot élémpé langkaku. Guys, supak photoshoot langap tabo, odokké ajak tera sumo dungku so, supak apiném biyé, finally apiném bila odokké domo dubo supak appídém. Lédup gané lédup dopa épé agotpé gan kírém bipodung. Guys, finally apiném domap tabo, odokké supak kodém viral sekmandung. One, two, three. Anyi pakdé mépola olo démpé bomana dungku viral olo ajjauko. Odokké katok pura mépodung. Supak arang olopé bulu gabo ekubo, anyi pakdé gítoku. Solo. Édé gabo na guys. Kap katon twins ngoluk lukampé lumílo, Opem ko anyidém kap katon, odokké aipé kapodakai, odokké pendelém sin kangkano motunga, odokké niyom niti inamdém sin nolum appíngém léngkanai ka mudokké mudopé appíng comment bilang kapidagaji, odokké édé bona, bye bye.